Oke okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya pengganti Honda Beat sudah ada guys ya. Ini adalah unit Suzuki Shogun R110 New tahun 2004 nih guys ya produksinya. Ya setidaknya ya jujur sih nggak ada nih ya. Dapat ini kan untuk motor kerja aja guys. Jadi daripada kita makin punya mertua, jadi kan gimana gitu guys. Jadi saya beli unit ini tahun 2004. Tahun 2004 kondisi original semua. Cuman minus di ya udah pasti ya knalpot udah burik, minta dicat ulang, bodi udah burik gitu guys. Dan pemakaian orang tua guys ya. Ban depan gundul. Terus spakbor belakang juga kayak gini, gundul. Spakbor belakang udah mau udah ya. Ini minusnya di sini kita bakal permaklumat sedikit, shocknya nggak ori lagi, knalpot masih originalnya, dan ya seperti ini kondisinya. Kayaknya bekas cecetan ini ya, cecetan pilok kayak ini, dan ini bekas cecetan pilok ini guys, sudah karatan parah nih guys. Nanti kita bercuci bersihkan, dan kita sedikit-sedikit kita bakal bikin konten sama Shogun R ya. Kalau untuk kerja cukup lah. Hanya ya gitu guys. Penting belum ada riwayat turun mesin katanya sih itu. Mungkin orang tua, orang punya guys yang punya, tapi ya mungkin punya mobil kayaknya belum ada tanda-tanda. Buat buat pun kayaknya sampai karatan nih, enggak pernah dibuka ini. Sil sok sebelah sini bocor guys. Nanti mungkin bakal saya ganti, soalnya kan ini kayaknya cocok lah sama punya Supra. Saya punya juga Supra bekas Honda Beat itu guys. Kita bakal kita servis, bambu sok masih bagus, semuanya orisinil ya. Seperti mungkin minusnya nih, kita tarik udah mulai keriting, tapi kan perjalanannya nggak jauh ya. Sama start nggak mau hidup guys, gitu guys. Oke okay. Mungkin kita bakal banyak konten bareng si Shogun ini guys. Shogun dilawan gitu guys. Alasan gue sih karena ya ini motor dari om saya, disuruh bayari, dan ya lumayan lah. Oh, sudah rem depan cakram normal semua. Starter satu cuma minus starter, mungkin step by step kita bakal oprek ya, bikin standar aja. Kita bikin standarnya, kita balik original aja, guys. Okay, see you next time, bye-bye.